Když je Němc najskemajen, ha nima tak žiłku za rycze, mój muž, musmo 56 let romadže ženjene, a on to nejo nauknul, tu serbščinu, a so šet snival, když je on k nám do svojbu šišel, so je so šo serbsce ryczało. A když je so mój prejný pranuč k narodžil před 7 letami, da je mój muž pravi od prejnjego dnia Marja, když ty se s tym serbsce ryczeć. A to som ja nidom činila, šesto je so tež pola nas v domie, v svojbe, ta serbskost tak zadomiła, so moja wnuczka, ta żona, also wnuczkowa, przychodna dziewka, ale kajem praj, ta tej pocznie serbsce strowić, dobrą noc, ha dobry wieczór, ha Boże mnie, ha tak so, also ja tom przytulena. A to je ważne. Šta je se za tvojega muža zmenilo, za unik tak praj? No ja si myślę, zmieniło się za nią wiele nie, ale on ma jeden problem, że on nie ten rycz nauken czmał. To je to ciężko. Ja si myślę, on je szec tym serbskim przykilene, bo dokie szak, gdy smo mu we wózy te domowinskie zariadowania mieli, tam je umie jara podpierał. Tu nie stajnie sobą preni tam było, gdyż je nigdzie nikajkie dzieło było, oder nigdzie nieszto, nie szudzią mnie jara podpierał. A to ja jumpa najskie tak, że on to nie rycze techniki, ja każdy rano se serbskie zaswiecił, ja się prawie jedną godzinę rano serbskie poskać, da se te stronsce i formowane, što je na pučar stavi, što je so po policiji stavo, što su te novošće v serbskih veskah. Ha, to še on dobi pa zumnu sobu poskać. A tu si ja myslel.